Pamirsa, nyanggra pangrauh Rahina Suci Nyepi, Désa Adat Kediri, Kabupatén Tabanan madué dresta sané unik, mawinan ring Désa Adat Kediri nénten wénten ogoh-ogoh, nanging ngamargiang tradisi tektekan antuk nangluk merana utawi nepasin sakancan mala. Punika mawinan sané ngawinang kabaos tradisi tektekan nangluk merana. Naenin kaandegang kalih warsa sangkaning panglimbak pandemi, warsané mangkin tradisi matektekan mawali kamargiang ngawit tanggal 17 Maret kantos puncaknyané ring rahina wengi galah pangrupukan. Dresta inucap nyarengang pitu banjar sané kakepah dados kalih kelompok. Kelompok A rauh saking Banjar Delod Puri, Banjar Pande, Banjar Tanjung Bungkak, miwah Banjar Puseh. Raris kelompok B rauh saking Banjar Panti, Banjar Jaga Satru, miwah Banjar Sema. Suang-suang kelompok pacang masolah ping kalih, sané kakawitin galah tengah kutus wengi, raris ring galah wengi pangrupukan, tektekan pacang nedunang samian banjar Désa Adat Kediri. Bendésa Désa Adat Kediri Ida Bagus Ketut Arsana maosang, gegiras krama antuk sareng ring tradisi tektekan dahat ageng pisan. Salami sawatara rahina puniki, ngawit saking anak-anak, ibu-ibu PKK kantos yowanane, urati tur sumeken pisan, nyangkepin piranti sakadi kulkul, okokan, gamelan miwah sané lianan. Tradisi tektekan ring Désa Adat Kediri wantah pinaka tetamian sané sampun katami duk riin tur kapingitang pisan. Para panglingsiré maosang, tradisi puniki kamargiang sinarengan ring grubug sané nglintang ring Kediri, punika mawinan dresta puniki taler kabaos tradisi tektekan nangluk merana sané matetujon nepasin sakancan mala. Tujuan tektekan tradisi nangluk merana Désa Adat Kediri ini merupakan suatu warisan nenek moyang, warisan leluhur kami di Désa Adat Kediri, bahwa tektekan tradisi nangluk merana merupakan tektekan yang sudah disakralkan di Désa Adat Kediri. Dan tektekan Désa Adat Kediri ini terdiri dari tujuh banjar, Banjar Jaga Satru, Banjar Puseh, Banjar Panti, Banjar Delod Puri, Banjar Pande, Banjar Tanjung Bungkak, Banjar Sema. Nah, pada saat sekarang ini kami dalam rangka menyambut Hari Raya Nyepi tahun Saka 1945. Nah, ini merupakan tradisi kami di Désa Adat Kediri yang tiap tahun dipentaskan dalam rangka menyambut Hari Raya Nyepi. Dan selama tektekan ini berjalan, kami sudah memberitahukan melalui media massa bahwa tektekan tradisi Kediri ini berjalan 5 hari, mulai dari tanggal 17 sampai dengan tanggal 21 di Pengrupuk Hari Raya Nyepi. Itulah merupakan tradisi kami di Désa Adat Kediri. Salami pamargi tektekan ring Désa Adat Kediri, paiketan dané miwah prajuru désa sampun nguduhang krama antuk ngruruh margi alternatif. Paiketan dané sampun maprakanti sareng baga kepolisian, pamekas indik kaamanan miwah pangalihan arus lalu lintas. Manik Bisnis Bali nguningayang.